Untitled School. I'm Kurun. Today I'm going to teach you about the animal in Thai language. Let's study. Dog in Thai we say หมาหมา The dog is big in Thai we say หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่ Cat in Thai we say แมวแมว The cat is cute in Thai we say แมวน่ารักแมวน่ารัก A horse in Thai we say ม้าม้า There are two horses in Thai we say มีม้าสองตัวมีม้าสองตัว A goat in Thai we say แพะแพะ The goat is white in Thai we say แพะสีขาวแพะสีขาว A rooster in Thai we say ไก่ตัวผู้ไก่ตัวผู้ The rooster is singing in Thai we say ไก่ตัวผู้กำลังขันไก่ตัวผู้กำลังขัน A hen in Thai we say แม่ไก่แม่ไก่ The hen is black in Thai we say แม่ไก่สีดำแม่ไก่สีดำ A goose in Thai we say ห่านห่าน The goose is walking in Thai we say ห่านกำลังเดินห่านกำลังเดิน A turkey in Thai we say ไก่งวงไก่งวง The turkey is big ไก่งวงตัวใหญ่ไก่งวงตัวใหญ่ A bull in Thai we say กระทิงกระทิง The bull is wild กระทิงดุกระทิงดุ A cow in Thai we say วัวตัวเมียวัวตัวเมีย Where is the cow in Thai we say วัวตัวเมียอยู่ที่ไหนวัวตัวเมียอยู่ที่ไหน A pig in Thai we say หมูหมู The pig is dirty หมูสกปรกหมูสกปรก A mouse in Thai we say หนูหนู The mouse is small in Thai we say หนูตัวเล็กหนูตัวเล็ก A guinea pig in Thai we say หนูตะเภาหนูตะเภา The guinea pig is outside หนูตะเภาอยู่ข้างนอกหนูตะเภาอยู่ข้างนอก A squirrel in Thai we say กระรอกกระรอก The squirrel is eating กระรอกกำลังกินกระรอกกำลังกิน A sheep in Thai we say แกะแกะ The sheep has black head แกะมีหัวสีดำแกะมีหัวสีดำ A duck in Thai we say เป็ดเป็ด The duck like to play in the water เป็ดชอบเล่นในน้ำเป็ดชอบเล่นในน้ำ A swan in Thai we say หงส์หงส์ The swan is in the water หงส์อยู่ในน้ำหงส์อยู่ในน้ำ A monkey in Thai we say ลิงลิง The monkey is smiling ลิงกำลังยิ้มลิงกำลังยิ้ม We hope that you enjoy the lesson.
lesson about animal with Krunun today. And you can join us in Facebook, My Language School. See you again in the next video. สวัสดีค่ะ